Lias ate ni Tuhanta, e lalap man pujin, ras pe kebenarenNa pebelinlah madin. Kueteh peratenNa ras dosa labo singgur, enggo tetap jujurenNa si labo banci luntur. Edesken batu mama, enteguh labo mugu, bagem kepeken Kam, enggo tetap i bas bujur. Syalom man banta kerina, kekelengen Tuhan i bas gelar Yesus Kristus. Meriah ukurta erkiteken i bas wari si sendah kita banci pulung i tengah-tengah PJJ GBKP Runggun Bandar Lampung. Kekelengen kami kerinana, sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, erkiteken lias perkuah ateNdu igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Paksa genduari enda, Tuhan, kami ngikuti ibadah PJJ, aminna gia secara virtual. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Janah ajari kami, segelah kataNdu enda la terjeng begiken kami, tapi pengasupNdu kami guna ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen kami kerina, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, bahan ogenta i bas wari enda terbuat i bas Padan Si Mbaru, Kitab 1 Johanes bindu 4 ayat 16b seh kari ayat 21. Bagenda nina Kata Dibata. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si engkelengi seninana si idahna, setapi kami, sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Seh i jenda kata Dibata. Syalom man banta kerina. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap sehken kekelengen. Jadi kita ngerana kerna penjematan unit diakonia si lit i tengah-tengah GBKP. Perpulungen si kelengi Tuhan, kalau ada pertanyaan, kenapa kita harus mengasihi? Untuk apa kita mengasihi? Jawabannya hanya satu. Engkai maka kita arus engkelengi? Erkiteken Allah adalah kasih. Dibata e kekelengen kap. Jadi, kekelengen rehna i bas Dibata nari. Dibata lebih dulu engkelengi kita manusia, e maka kita pe harus engkelengi teman-temanta manusia. Dibata ncidahken kekelengenNa, e maka kita sebagai manusia rutang guna sikeleng-kelengen. Jadi, jika ada yang bertanya, kenapa kita harus mengasihi manusia yang lain? Kenapa kita harus mengalah, mencintai, dan menghargai orang lain? Karena Tuhan lebih dulu mengasihi kita. Tuhan lebih dulu menghargai dan mendengarkan kita. si kelengi Tuhan. Adi kita berbicara kerna kasih, kekelengen, kita juga berbicara tentang pengorbanan. Di mana ada kasih sejati, di mana ada kekelengen si tuhu-tuhu, di situ harus ada pengorbanan. Jesus Kristus sendiri puncak kekelengenNa man manusia, e maka mate i kayu persilang. Puncak kasih Yesus terhadap dunia ini adalah mati di kayu salib. Aku ras kam, enggo nge kita pang ncidahken kekelengen sampai mati, ataupun mengorbankan nyawa kita guna ncidahken kekelengen nandangi jelma si deban? Kekelengen ntah pe kasih enda tidak mengharapkan balasan. Tulus meskipun tidak dipuji, tetap dilakukan sekalipun disalahkan orang lain. Rusur si begi maka mekatep i bas doni enda. Enggo pe mejile si ban perbahanenta, enggo pe tutus ateta nampati senina dingen turangta, tetap mereka akan merasa kurang. Yang lebih buruk dari itu adalah ketika kita dengan tulus ingin membantu dan mengasihi orang lain, justru kita disalahkan. Pernah nge alamindu si bagenda rupa? Enggo tutus kal ndai atendu nampati temanndu, i bas ketutusenndu enda salah kam i bas matana, la kam cocok i bas ia. Perpulungen si kelengi Tuhan, ateku ngataken, sekalipun orang lain tidak menghargai kekelengen dan kasih yang sudah kita lakukan, jangan berhenti untuk melakukan kasih. Bagi aku misalna, aku vikaris i bas GBKP Runggun Bandar Lampung enda, nguda kal denga, sementara yang harus kulayani adalah Zaitun Moria ras Mamre. Piga-piga orang tua kekelengen enda perban enggo akapna aku anakna, ntah pe enggo ndehersa akapna, lit ka piga-piga akapna aku anak kuliahen denga, mekatep i bas pengeranangku si mancar-ancar enda, la mejile ialoina man bangku. I bas aku mehamat ngerana man orang tua enda, langa bo tentu kerina orang tua enda mehamat ngerana man bangku. Tapi apakah aku harus lanai mehamat ngerana man bana? Itu bukan kasih namanya. Yang namanya kasih adalah, i bas si la bagi ukurku e pe aku harus tetap mehamat. I bas si la bagi ukurku e pe harus tetap kutotoken ia, kukelengi ia, kusampati ia, asa ngasup ras asa gegehku lit. Karena kasih ras kekelengen itu tanpa pamrih, tanpa balasan, tanpa menuntut pujian. Sebab tek kita, kerina perbahanen-perbahanenta i tengah-tengah doni enda bukan manusia yang menilai, tapi Tuhan yang di surga. Jadi kerina kekelengen si enggo sipeseh nandangi teman-temanta manusia, dihargai dengan tidak dihargai, dipuji dengan tidak dipuji, ada Tuhan yang memperhitungkan. Nande kami ras bapa kami Mamre, i bas kekelengen enda tidak boleh ada kata egois. Kasih itu menghargai orang lain, sabar mendengarkan orang lain, mempertimbangkan orang lain, tidak ada menang sendiri. Jadi adi kita ngataken, "Aku keleng ateku kam, perbulangenku, aku keleng ateku kam, anakku, keleng ateku kam, ndeharaku," begiken ia, hargai perasaannya. Karena kasih itu labo terjemah saja, tapi butuh action ataupun perbuatan. I bas kekelengen enda, bahan ogenta ndai ayat 18 ikatakenna, "I bas keleng ate lanai lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar," nina. Mbiar i jenda kai nge maksudna? Makana kasih itu tidak menimbulkan ketakutan. Takut apa yang dimaksud di sini? Adi kusungkun kam kerina, perpulungen si kelengi Tuhan si menyaksiken video enda, apa ketakutan utama manusia di dunia ini? Apa puncak ketakutan manusia? Apa yang paling ditakuti manusia? Takut tidak makan? Takut tidak punya keturunan? Takut tidak punya rumah? Takut anak kita tidak menikah? Bukan itu. Ketakutan yang paling utama dalam manusia adalah takut mati. Jadi kebiaren si utama si lit i bas manusia e me kap kematen, mbiar ia mate ataupun maut. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bahan ogenta ndai jelas kal ikatakenna, adi kita enggo nggeluh i bas kekelengen Kristus, kita tidak lagi takut, bahkan kematian sekalipun. Yesus Kristus Tuhanta enggo italukenNa maut, enggo italukenNa kematen, e maka peteluwariken kenca Ia mate, bangkit Ia naik ku surga. Jadi kita pe selaku anak-anak tidak ada lagi yang perlu ditakutkan. Takut tidak makan, anak-anak Tuhan akan dicukupkan. Takut tidak punya pakaian yang indah, bunga cole pe, jubah Raja Salomo la lit jilena bagi bunga cole. Padahal bunga cole enda turah-turah bage saja. Apalagi kita anak-anak Tuhan, pasti ipesikapna baju si mejile. Takut kita tidak punya tempat tinggal, anak-anak Tuhan tidak akan ditelantarkan. Takut tidak punya pasangan hidup, anak-anak Tuhan tidak akan dibiarkan sendirian. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, lanai lit kebiaren i bas kegeluhenta adi kita enggo nggeluh i bas kekelengen Yesus Kristus. Bahkan kematian pun kita tidak takut. Engkai? Sebab hidup dan mati kita bersama-sama dengan Kristus. Nande kami ras bapa kami, kekelengen nandangi Dibata enda harus icidahken i bas kita ngasup engkelengi seninanta manusia. I bas ayat 20 ndai enggo jelas ikatakenna, adi lit sekalak jelma, katakenna keleng atena Dibata, keleng atena Tuhan Yesus, tapi segat denga atena temanna manusia, ia perguak. Sebab nina, la mungkin kita engkelengi senina si idah kita, kita si kataken keleng ateku Dibata, tapi senina si idah kita enda banci kita jumpa petala-tala pe segat ateta, apalagi Tuhan yang tidak bisa kita lihat. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi lit paksa genduari enda, kalau masih ada dendam, amarah, kekecewaan dalam hatindu kepada suamindu, istrindu, anakndu, mertuandu, rekan kerja, dan siapa saja yang masih ada rasa dendam dalam hatindu, kukataken man bandu, nande kami, bapa kami kerinana, sudah waktunya untuk berdamai dan mpeseh kekelengen si rehna arah Dibata nari. Adi lit denga lem-lem i bas ukurndu, ertoto kam, totoken lebe man Dibata, "Tuhan, pepalum pusukku. Tuhan, berikan damai sejahtera ke dalam hatiku. Pengasup aku ngalemi senina turangku si erbanca ceda ukurku." Amin. Jadi orang tua kekelengen kami, sebelum kita berkata, "Saya mengampuni seseorang," siapkan hati kita. Karena mengampuni itu bukan dari mulut, tapi dari hati. Lit i bas Pustaka Si Badia ikataken, "Totoken imbangndu, doakan musuhndu." Apakah perbulangenndu itu musuhndu? Apakah anak-anakndu musuhndu? Ndeharandu musuhndu? Simetuandu musuhndu? Cimbangndu musuhndu? Bukankah mereka semua adalah saudara seiman kita? Mereka bukan musuh kita. Jadi sitotoken lebe dirita, gelah ngasup kita ngalemi salah lepak teman-temanta, e maka sitotoken ka ia. Segelah salah kerina elem-elem si lit i bas ukurta. Berapa lama lagi kita mau membawa amarah? Berapa lama lagi kita mau membawa kemarahan? Sebab nina, dendam itu seperti bangkai. Bangkai itu bukan untuk dibawa-bawa kekelengen Tuhan, tapi bangkai itu galindu tanah, tanemken bangkai e i bas. Dendam itu bukan untuk dibawa-bawa. Kekelengen Tuhan, kekelengen sejati itu harus ibereken secara ikhlas ras tulus dan menembus segala sukat-sukat. Jadi kekelengen itu tidak melihat kam dari agama mana, kam dari suku mana, latar belakang pendidikenndu, ekonomindu, ras si debanna. Kekelengen itu tidak ada batasan kepada siapa saja dan di mana saja. Setiap saat, sekalak kalak Kristen harus ncidahken kekelengen, sebab kekelengen e jadi jati diri, identitas man kalak Kristen. Adi kita mengaku, "Aku kalak Kristen si tek man Yesus," cidahken dage kekelengen, sebab Yesus adalah kasih. Perpulungen si kelengi Tuhan, hendaklah kasih itu selalu dinyatakan, dilakukan, bukan sekedar diucapkan. Jesus sendiri seh ngayak ia mate i kayu persilang, yang dia lakukan adalah kasih, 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 kekelengen, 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 kerina ikelengina, la ia rayo-ayo, la ia milih-milih i bas si apai si harus ikelengina. Jadi kita pe selaku anak Kristus harus ngusih kai si ilakoken Tuhan Jesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita berbicara kerna diakonia, diakonia i tengah-tengah GBKP e mekap sada ikon, ya, ikon i GBKP. Ikon enda enda ertina maskot, simbol, ataupun adi aku lebih suka mengatakan bahwa diakonia itu adalah ciri khasnya pelayanan GBKP. Sebab tidak semua gereja punya pelayanan diakonia. Adi kita bas GBKP, lit teman-temanta kepesengen misalna, ntah pe sakit, ntah pe misalna sangana idilo Dibata anggota keluargana, miskin diakonia enda ergerak. Adi lit ndai si mate-mate, siingani ka rumahna, me bage. Seh ngayak selesai bas penguburen, je denga kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Adi lit ndai ia sakit misalna, la pe ia masuk rumah sakit, tapi enggo telu wari ia guling arah kereta, cuman kusuk ia, la masuk rumah sakit, dapat diakonia. Jadi diakonia ini adalah ciri khas pelayanan GBKP. E maka kita, aku ras kam kerina, harus tetap semangat guna ndalanken diakonia enda. Sebab diakonia enda palasna e me kap kai si enggo silakoken Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pe kapndu pinakit kusta, kalak si erlua-lua, anak yatim piatu, Zakeus si atena bertobat, kerina idiakonia Tuhan Yesus, icidahkenNa kekelengen. Orang tua kami kerina, adi kita berbicara tentang diakonia, diakonia itu bukan tentang seberapa banyak materi yang diberikan atau dalam bentuk barang apa yang diberikan. Tapi diakonia itu kita berbicara kerna uga peseh kekelengen si rehna arah Dibata nari melalui gereja, melalui perpulungen man jemaat si membutuhkan pelayanan diakonia. E maka harus kita semangat untuk melestarikan ibadah diakonia i tengah-tengah gerejata, bage pe i tengah-tengah sektorta. I bas bahan bimbingan PJJ-ta, i jenda melala kal itulisken unit-unit pelayanan diakonia GBKP. Lit nina Panti Asuhan Gelora Kasih, Alpha Omega, PPOS, Komisi HIV AIDS, NAPSA, ras si debanna. Unit-unit pelayanan enda ipake Dibata arah GBKP guna mpepaler pasu-pasu si rehna arah Dibata nari. Janah ergiah-giah min kita kerina ngawani perpulungen GBKP muat bagin nampati unit-unit pelayanan enda. Salah sada cara gelah kita banci ikut muat bagin e me kap kita doakan, sitotoken unit-unit GBKP enda. Janah kita hadir untuk memberikan pelayanan. Man kam kerina kekelengen kami si tading i bas taneh rantauan di luar dari Sumatera Utara. Adi mulih kam ku Sumatera Utara, sempatkanlah sedikit waktu berkunjung ku saudara, kepada senina-seninanta si lit i bas unit-unit pelayanan GBKP. Banci ka kita nampati arah dana, bage pe aksi-aksi sosial dalam program sektor ras runggunta. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, selamat ncidahken kekelengen nandangi kerina manusia si lit i bas doni enda. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, melala bujur kataken kami man baNdu i bas kataNdu wari enda, pasu-pasu janah ajari kami, gelahna kami ngasup ngelakoken kekelengen i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endesken kami pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, PJJ-nta enggo dung i bas wari si sendah. Selamat pesehken kekelengen nandangi kerina jelma si lit i sekelewetndu. Tetap semangat, jaga kesehatan, ikuti protokol kesehatan, dan sampai jumpa di PJJ selanjutnya. Salam sehat, salam ate tedeh man bandu kerina. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penuh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kukelem pedah ras badanndu, kusembah Kam i bas geluh.